I te nui ngō te wā ka tāngia te pūhoro ki ngā heke me ngā kumu o te hunga tāne anake. Engari ka tahi anō tētahi wahine rangatahi ka whai pūhoro hei whakatairanga i tōna ngākau nui ki te ahurea Māori. Ai rānei he tohu tēnei o te whanaketanga o tēnei tikanga, ai rānei he takahi tēnei i te tikanga o te pūhoro. Kia te huri ake tātou kia whai te tiri te wake. Tā ia tō moko hei hoa matenga mōu. Te taurua mano te kau mārima, pia i kite ai au i tēnei pikitia i runga i IG, te Instagram me ki nā te haunui tuna i Waihanga. Nā reira i tō te kākana o te āhua o te wahine mai pūhoro ki au nei, te mitinga mai o te ata ahuai. He momo moko ka tāia ki te kiri o te tāne. He oi hei tā Christina Luka e hāngai ana tāna pūhoro ki aia pū me tōna manawahine. Me ki pēnei, e hara tēnei taonga hei whakaatua i ahau. Ko au tonu ahau. He wahine Māori ahau. He wahine no te taitoke rau. Nā te haunui tuna te pūhoro nei i tā ki te kiri o Luka. Hei tāna ka noho mā tāmua ngā tikanga Māori, koia hoki te aronga o ngā kai tāmoko i roto i e nei āhuatanga. Other wahine in my life saying that they've wanted to get pūhoro as well, or they've considered it. So all of those things have shaped my whakaaro on it being okay for wahine to have pūhoro. Hara mai te tahi āhua e hoa, kauke he momo ātāhua pēnei mo te wahine toa, kia tāi a tana kiri ki te pūhoro. Hei tohu mana, me te pōhehe nui, ko ngā tāne noi ho ngā toa i tēnei rā. Hei tā Anikaro Harawira Havili, he kai tā moko wahine kua hau te rongo ki te motu, e hara i te mea me here te tā moko ki ngā tikanga o te ao kōhatu. Ke au te tino mōhio me he mea i mau pūhoro o ngā wahine ngā rā o mua, engari kei konei tātou i tēnei ao marama, tēnei ao hau. Kua roa nei te wā e hiana a Luka ki te pūhoro i nāia nei kua ea. Hei tāna pena i hihia tiana, me rangahau, me wānanga, me kōrero. Whatitiri te wake, te karere.